Ya amigo, aquí tenemos una Sigma GPS 180. El problemita que presentaba esta moto era el siguiente, que cuando aceleraba poseía un ruido y después andando seguía el ruido pero en menos. Cuando procedo a desarmarla, o sea, la prendo pero sin la correa, porque en ocasiones nuestro rodamiento que lleva acá, lo que es la pesa esta, el zumba. Ya, entonces por eso vamos a prenderla sin la correa acá para ir con el movimiento. Entonces la prendo y veo que persiste el ruido, y además de eso me doy cuenta de esto. Miren el juego que tiene lo que es la balinera del cigüeñal dentro de la cáscara. Entonces ya eso hay que poner una arandela internamente para quitarle este movimiento, ya que este movimiento produce tanto daño en lo que es la canastilla de la biela y en la cadenilla y balineras del alboeleva. Eso produce desgaste ahí por este movimiento, porque cada vez que tú aceleras, ella se hunde, y cuando le suelta la aceleración ella descansa y se vuelve a retirar hacia acá. Entonces ese es el problema que tiene acá en esta moto en particular. Y en cuanto a la fuerza, que no tenía fuerza cuanto arrancaba, que se queda un poquito como queda, nos damos cuenta de que no tenía los cauchos que lleva acá, que son los que pegan aquí en esta manera, para que no produzca este desgaste y el variador pueda abrir y cerrar correctamente. También nos damos cuenta de los roles. Mire cómo están los roles. Los roles se encuentran desgastados, y además de eso vemos el variador como está. Mire el desgaste que tiene acá, lo que es el variador. Mire, tiene pero tremenda zanja. De hecho, es tanto el desgaste que tenía que partió una de las bases. Una de las bases de acá del variador, que son iguales a estas que están acá. Entonces tiene bastante juego. Y otro dato también que tiene este variador es este, que el buje que va aquí adentro tiene demasiado juego en cuanto a estar acá adentro. Él acá entra con una mínima tolerancia. Si tiene mucho juego, golpea a la hora de abrir y cerrar nuestro variador. Entonces ya aquí tendríamos que reemplazar el variador completo con la tapa. Viene esta también ya se ve que tiene bastante huequito, noten. Cuando el variador no está totalmente uniforme, sino que tiene todos estos huequitos acá así, el daño que produce es que nos parte nuestra correa muy rápido. De hecho, mire esta correa como se le ve el hilo, se le ve la costura acá blanca, pero eso es debido a esto. Cuando esto está así rústico, como cuando uno acelera acá, él baja y sube, la correa baja y sube, cada vez que tú aceleras. Entonces en esa bajada y subida lo que hace es raspar la correa. Entonces bien amigos, esto era lo que tenía que ver con este pequeño video respecto a esta Sigma GPS, de tanto el ruido que tenía como la potencia que le hacía falta. Espero le haya gustado, no se le olvide compartir, suscribirse y la manito, dale like. Y ya sabes, estamos por Facebook y por Instagram también. Estamos dispuestos siempre a ayudarlos y darle respuesta a todas sus inquietudes y comentarios que tengan.